Эгра ёросысь Тугалуд гуртысь Верещагинъёслэн семьязы табере быдэс элькунмылы тодмо луоз. Светлана Тронина кузпалызлэсь чыжы-выжыоссэ утчаны кутскыса тунсыко учырез шараяз. Выжыысьтызы вань воргоронъёссы вашкала дырысен туннэ нуналозь шаермес утисьёс луо. Люкам материалзы та дырозь гуртысьтызы музейын утиськиз, нош туэ со лулъяськиз шуыны луоз. Али ужа ми дорын туж егит пияш, отдел молодёжиысь, со вала компьютерез, и милем туж яра солэн милем юрттэмез. И вот ми соин ӵош решили лэсьтыны таӵе кино. Верещагинъёс шаерез утисьёслэн династизы видеоужзэс «Азвесь кизили» элькун фестивале келязы. Семья йылолъёс люкетаз учкисьёс дунъязы Светлана Владимировналэсь ужзэ. Гордостью можно шуыны, что ми быгатӥмы сыӵе лэсьтыны видеопрезентация, что ми сохранили память об этой династии. Ведь кыӵе соос бадӟым сила понӥзы, что соос сярысь ми ум вунэтӥське. Вань ёросъёсысь сям-йылолъёсты утись арлыдоос вожвылъяськонлэн пӧртэм номинациосаз пыриськизы. Нош «Хочу, могу и делаю» люкетаз спортэн эшъяськемзэс возьматыны мылкыд карисьёс ӧжытгес вал. Пургалась 63 аресъем Анатолий Фофанов ёросаз кыкетӥ интые потӥз. Со шумпотэ, интернет вотэсысь видеозэ учкисьёс нуналысь нуналэ будо. Кышномуртъёсты но паймытӥзы мыным, соослэн даже сыӵе аресъёсын соос сыӵе выро ке, и паймод но, и шумпотод но, соос асьсэзэс возё шуыса. Тужгес но шуг «Зарни киос» номинацие вуэм ужъёсты быръыны луиз, шуо фестивальлэн кичӧлтӥсьёсыз. Мар гинэ уг быгато асьме песяйёсмы: дизайнер но луыны быгато, кылбуръёс но гожъяло. 39 финалистъёс пӧлысь куинь устооссэ гинэ кулэ быръыны. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».